қазақпын. Мен таңсықпын, тұяғы мен тұлпардың, топшысына құран бүркіт соқардың, құмыраның қыл мойнымен қылышқа, қашап жазған қайсар жырға іңкәрмін. Бақи уақыт, бақи тірлік, бақи құм, құпиясын тосып маған не қилы, толығайды түніменен сөндірмей, құс жолынан аспан жырын оқимын. Күн бе, түн бе, сен оларға бас ұрма, өз басыңнан заман сөзін асырма, жұлдыз ойнап шыға келсе көктемнің, қас қағысы татиды екен ғасырға. Осы жұлдыз жамбысындай бәйгенің, нышануын қуаныш пен қайғының, қай күндері үше қалса ол жалп етіп, жарқ етіп ол қайта туар қай күні. Салмағынды біледі тек жарық күн, сені солай ұғамын жер жарықты, қайғылымын қашан жалықтырғанша, қашан әптен жалыққанша ғаріппін.